José Costas y le voy a hablar sobre la edad a nivel dentaria de los animales. Normalmente los animales rumiantes, como son las cabras, bovinos y ovinos, poseen 20 dientes deciduos y 32 permanentes. Cuando hablamos de las edades, ellos van mudando dientes a medida que van creciendo. Por lo menos aquí tenemos un ejemplar de la raza Sane que no ha mudado de dientes, como se puede notar, son puros dientes deciduos, que es decir, que no los ha mudado y todavía no ha cumplido el año. En cambio, aquí vemos un animal adulto de 3 años aproximadamente, donde ya se ven dientes ya permanentes que ya ha mudado, que sería el incisivo 1, el 2 y el 3. ¿Y por qué decimos? Porque no ha mudado, que tiene 3 años, no ha mudado el cuarto, debe tener de 3 a 3 años y medio. Ahora les vamos a explicar cómo se realiza una auscultación cardíaca, en este caso en este rumiante, que sería esta cabra Nubian. Se toma el segundo espacio intercostal o el tercero hasta el quinto espacio intercostal o la sexta costilla. Se toma una línea imaginaria a la altura del codo hasta el quinto espacio intercostal, y ahí es donde se va a colocar el estetoscopio para poder realizar esta prueba. Bueno, ahora le vamos a explicar cómo se realiza una auscultación pulmonar, en este caso en un rumiante, que se tomaría de la parte caudal de la escápula, realizando una línea imaginaria hacia el espacio intercostal número 8. Al llegar al espacio intercostal número 8, de ahí se toma una línea recta en la parte superior de la columna vertebral hasta la costilla o espacio intercostal número 12, y de ahí se baja hasta el espacio intercostal número 8. Es donde se va a colocar el estetoscopio para poder realizar esta prueba pulmonar. Muchísimas gracias por su atención. Estas fueron las explicaciones de cómo se puede ver la edad a través de los dientes de un animal, en este caso, como le estaba diciendo, en el rumiante, cómo podemos hacer una prueba cardíaca y con una auscultación cardíaca, y cómo podemos hacer una auscultación pulmonar en los rumiantes. Muchísimas gracias.